Hai ba brok haina hai rok jotno na lamsogo ani channel phaidi tini ang drok ni bagui kaisa application notice hauna tamukhe sang o 21 din lockdown no sang dogan pat khologui manliya tei abo haike kwbangma kamiam sairogo sang mobile recharge no tui belai no problem kalalaijak aboni bagui je sinai nongnai abo hai baksa simise sang recharge khlaiman laisio tamukhe baksa bo hai kwbangma smartphone da tuinai rok kwbangma tongo abo hai recharge khlaimanya tei kwbangma smartphone yabo abo ke keypad phone rok bo okra sakra rok srai khonai bebak rongya no bangkugo saimanya no bangkugo aboni bagui norokno ang kaisa tini application sanani musungkha phaidi sang o application ni bisingtwi sang baithangni recharge khlaimanai tei mankha hangkai buino bo sang khoroksa khoroknai abo haike gana gini borok no khlairwi manai aboni bagui sang o lockdown no belai recharge no tui problem laijak tei kubuni dophani borok bo phaimania hangkai sang onek recharge manthok yang tongkha ang naimani kwbangma borok problem laijak nogo recharge paijak bwsabwtwi bai kok sahorna rok phano kok sahormaya rok wnglai tongkha o jorao aboni bagui somosya angjak no aboni bagui ang uansukha o application rokni bagui belai samungo nangan hinai agi bo waisa ang Google Pay no tui saka baike recharge khainai sang Google Pay bai bo abaike recharge khlaimano tinikhe angka Mobikwik application no tui haike recharge khainai abono rokno kisa phunugun phaidika saklai oi anga puilano Play Store thangui application no download khai norokno phunuguna norok puilano Play Store thangdi abaike thangdi abaike thangmani oloron rok naitukdi Mobikwik hinai MOBIKWIK Mobikwik hinai naidi abo haike nukjak phaina ang already no install khlaina kha tamkhe abo MB kwbangma phatchan rok no khlai phunuk banglak aboni bagui rok install khlaina di oro hapkai oro install hinai phaina rok aro tangui abo haike install khlaina di abo haike Mobikwik ang o application habona abo haike interface nukjagui phaina bayabrok toro mobile DTH electricity abo haike nukjak phaina rok recharge khlaina hangkai o mobile o tangui redi abo haike oro mobile number enter khaidi abo haike bini Jio number khai number Airtel nukjak phaina enter any amount redi puila nang plans nai nagedi ninaro tamdanai oro ang special offer tongo 10 taka 20 taka 50 taka 100 taka 150 abo haike kwbangma ani special offer ani number nukjak phaikha tei sangro Jio phone ni bo daimano smartphone da daimano Jio phone smartphone abo hairok tongo 4G special offer romde ang special offer ni 149 no danai 149 no sinana abo haike nukjak phaina make payment sang make payment no click khaina abo haike bini payment gateway nukjak phaina nangoro debit card bai payment khlaimano net banking bai bo khaimano debit card bai ang khaina ATM card na aroni 16 ta digit number oro ma seinai tei bini expiry card ni expiry date tei year tei CVV hingke abo hingkai ATM ni tei khaksao 3ta digit number tongo abono oro box sanani nangnai abo haike sang ulo payment final sinai rikhe
payment success ang thangna abo haike nini phone recharge habai thangnai abono belai kalai ba brok o application rok aboni bagai tabuk phano rok application recharge khaina ni man yang tongkhai o Mobikwik rok ni bagai kaisa belai no best abo haike belai kaham tamkhe nongni account bai nongni phone number register tongna nangnai abo haike roka nongni account bai link khlai mananai oro waisa nangni ni ATM bai link khlaina ka hangkai tei OTP nangya tumungno nang OTP bai khlaina hangkai oro nang KYC khaina nangya nang oro ni account bai KYC khai account box sai toni ka hangkai bar bar OTP no sang receive khlaina nangya direct sang card click haikeno sang recharge khlaiman abono bai abrokno roka যদি no saja khangkai o application download khlai roka bai thangni recharge khlai di tei man khangkai khoroksa khoroknai boino bonrok khlai re manai abono bai abroka belai hambai rokno ani video nai tongmani bagai tamkhai o je lockdown no sang recharge problem abono tuisa ang kisosa rokno ma phonok sibo rok tomno video no saja khai like ready tei share khlai de tini ne bagai asonong stun jotono no haina hai hambai